saka na turaga ni Qase Levu. Ena vukudra saka na turaga kei na marama na lewe ni tabacakacaka saka oqo. Ena vukudra saka tale ga na qase ni lotu kei na ivavakoso lewe ni lotu ena loma saka ni wasewase o Koro. Sa ka dokai, sa ka marautaki saka tale ga vei au meu sa tukuni na italatala Ratu Meli mai Sema, Sele na Baravi yani vei kemuni kei na nodra matavuvale, mo ni sa vakatikori ira ena ilesilesi vakaitalatala qase ena loma saka ni wasewase o Koro. Kemuni saka na italatala, na noqu itokani lomani ena cakacaka. Ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito, ko e duadua ga na Tui, ulu ni lotu tale ga. Ena kaukauwa tale ga ni itutu sa lesi au kina na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa tukuna kina oqo. Au sa qai solia ki na ligamuni edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakaitalatala qase ni wasewase ko Koro. Me sa nomuni na kaukauwa sa tu vata kei na cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase ko Koro, kei na kena lagilagi, na kena marau, kei na kena kalougata, kei na kena lagilagi. Emeni. Sa ka marautaki dina vei au na italatala qase Ratu Meli mai Sema, au sa kidavaki kemuni ki na itavi bibi, na itavi levu oqo. Ka solia ki vei kemuni edaidai na liga imatau ni veitokoni, na liga ni cakacaka ni Turaga, ka daru sa kacivi kina. Vakalougatataki iko ko Jiova ka maroroi iko. Serauni iko ko Jiova ka vakanamata vei iko. Serauni iko tiko na nona yalololoma, ka me sa tiko vei iko na nona vakacegu edaidai, sa kakua sara ga. Emeni. Ni vosa mai na Kalou, keimami sa tiko vakarorogo na nomuni tamata. Ni vosa mai me keimami rogoci kemuni sara. Keimami suka tawa ena nomuni vale. Maroroya na vuvale vakaitalatala qase, kei na itavi, kei na veiqaravi, na kena isolisoli kece sara. Eratou sa vakalougatataki kina edaidai ena nomuni veidigitaki na Kalou. Sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami Vakaturaga. Emeni. Eda soqona vata sara tiko ena siga nikua e rua na itavi. Dua saka eda mai dolava tiko na vale ni Kalou ka da mai tiko kina. Vaka saka na ka da sa vakayacora oti ka da kena inaki levu ni siga nikua na nodra vakatikori na iliuliu ni wasewase. Eda vakavinavinakataka tiko na kena mai vakayacori rawa ena dua na vale. E sa qai tarava ga, e sa qai kena imatai sara ga ni sokalou me vakayacori kina. Koya ka da mai vakayacora vata kina edaidai. Vinaka ena cakacaka vei kemuni kece o ni ogaoga ena veiqaravi levu oqo. Wiliki sara tiko na noda lesoni e tolu na tiki ni Volatabu. E dua ka koto ena Isikeli, e tiki ni Volatabu ni nodra sa vakarautaki na Jiu se o ira na Isireli ena gauna ya ki na nodra sa yaco mai ki na nodra vanua. Sa ra biubiu mai ena gauna ni veivakararawataki, na gauna ni dredre, na gauna ni veivakabobulataki, ka ra sa yaco mai, ka ra sa mai tekivu vu ena nodra vanua. Ka cavuta tiko kina ko Isikeli na nona rai, na gauna sa mai taravou tiko kina na valenisoro vakina na bai kei Jerusalemi. E kaya tiko kina na qase qo ko Isikeli ena ivola qo ni sa qai vaka e lesu tale mai na mana se lesu tale mai na nona lagilagi na Kalou ki na nona vale. Kena ibalebale ni a sa dua na gauna a sa biubiu oti kina na lagilagi vakalou ena nona vale. Kevaka eda na mai wilika na ivola nei Isikeli, ko ni na wilika na wase e 10, ko ni na raica ni sa biuta oti na Kalou na itikotiko maroroi, ka dau maroroi kina na veika e baleti koya ena vuku ni dredre ni bula ka ra sotava tiko na nona tamata ena gauna ya. Wase 10 ena tikina beka e 18. Au wilika vei keda me da rogoca. Tikina 18: Sa qai lako tani na iukuuku i Jiova mai na ilago ni vale, ka tu ki dela ni jerupi. E sa qai lako tani na iukuuku i Jiova mai na ilago ni vale. E dua na gauna sa biubiu oti kina. Sa qai vakatakila tale tiko ko Isikeli ena ivola oqo ni sa tiko tale na lagilagi i Jiova se na nona iukuuku. Ka da na raica na veika e baleta ena tikina, ena wase e 43. Wase e 43. E kaya toka oqo ka na gauna sara ga sa curu mai kina na lagilagi ni Kalou. Sa qai kauti au ko koya ki na matamata ni koro. Io, na matamata ni koro sa qaradonu ina tu i cake. Ka raica na serau ni Kalou ni Isireli ni sa lako mai ena sala mai na tu i cake. Ia na domona sa vaka na domo ni wai levu, a sa cilava na vuravura. Serau na curuma na vale i Jiova ena tikina e 4 oqo, mai na sala ni matamata ni koro, donuya na tu i cake. Sa curu oso na loma ni vale oqo ni sa lesu tale mai na lagilagi ni Kalou. Na tikina, na wase ni vola ka da wilika, da sa mai raica tale kina e dua na raivotu e raica tiko na qase oqo. Sa qai raica tiko yani ko Isikeli na vanua ni qaravi isoro, na nodra lotu na wekada na Jiu se vei ira na Isireli, e dau caka na vakacabo isoro. Sa qai raica toka mai ko koya ena nona raivotu. Sa qai raica tiko ko koya ni sa vaka tu e dua na ivurevure ni wai levu sa drodro tiko yani i ke ina icabocabo ni soro. Kena italanoa ko koya ka da rogoca ni sereki tiko ki vei keda. Sa drodro tiko vakamalua oqo me laki yacova sara ni sa laki bulia e dua na uciwai. Sa dua na wai levu sa laki tu. Sa vakaraitaka tiko na qase qo ko Isikeli ena vuku ni kena sa vakalesui lesu tale mai na lagilagi i Jiova ki na nona vale, e sa na mai tekivu me vure tale yani ke na veivakalougatataki, me sa na qai tara yani na dela ni vanua. Kevaka eda na vakaulika na tikina e 8 ka lako sobu, eda na raica kina na kamikamica ni veika e via tukuna toka oqo ko Isikeli. Tou sa cava ga na tikina e 7 ena noda italanoa. Qai kaya toka na italanoa ni lako mai na Luve ni tamata, sa qai mai tu, sa qai kaya vei Isikeli, o qalo mada yani. Lako mada yani ena wai ko koya ka sa tekivu lako toka qori. 100 na kiupiti, na 1000 na kiupiti, ko koya ka me lakova yani, 1000 na kiupiti ya ena vaka me 50 na mita. Lako ko Isikeli, 50 na mita, laki tu i kea, sa qai taro tale tiko yani, koya ka taro tiko yani, sa o i vei? Kaya koya, sa yaco tiko na wai ena noqu qurulasawa. Sa yaco tiko na wai ena noqu qurulasawa. Oti vakarautaki tale e 1000 na kiupiti, e 50 tale na mita. Sa qai kaya koya, toso tale mada yani. Toso, toso. Sa qai laki taro yani o koya, sa yaco i vei na wai? Kaya koya, sa yaco tiko ena duruqu. Dua tale na ivavakarau, 1000 na kiupiti. Kainaki tale ki vei Isikeli, toso 50 na mita qori, toso tale mada yani. Sa yaco i vei na wai? Sa o tu donu e loma qori, sa yaco i vei na wai? Sa yaco i toloqu. A qai toso tale, 1000 na kena vakarautaki. 50 tale na mita. Sa qai tukuni yani vei Sikeli, sa qai tarogi yani vei Sikeli, sa yaco i vei na wai? Sa qai tukuna o Sikeli, au sa sega niu tu cake rawa. Au sa qalo ga. Sa sega niu qai tu cake rawa ni sa levu na wai. Ni sa na wekaqu, e vakatoqoya na irairai ni kena sa na sinai tiko na vale ni Kalou ena ka mana vakalou se ki na iukuuku ni Kalou. Ni sa na tekivu i ke na veika vakayalo me sa na tasova tiko mai ki na noda ilakolako, na ka e via tukuna tiko na tikina oqo. Na noda dau nuitaka na Kalou. Ena levu na gauna eda sa na nuitaka tiko na Kalou, da nuitaka toka ga vakalailai. Ena vakarauta toka ga na noda vakanuinui. 50 na matai ni mita ya, 50 na mita ya. E sa lako tiko ga na nona quru lasawa. Kena ibalebale ya, na ka e rawa ni cakava, tabu saka yani na tamata, sa rawa vakavinaka sara tu ga. O keda na lima na quru lasawa eda cici na wai. Na lotu i Jisu, na lotu ni Kalou, na kena vakacurumi vou na yalo vou oqo, ena veivakatakatai ni Yalo Tabu ki na lomada, ena yaga tiko me kakua ni nuitaki sara tu ga vakadua na kaukauwa ga vakatamata. Na ka e vinakata tiko o Isikeli me vagolea tiko kina na nodra rai o ira na wekana. Tovolea tale yani. Yaco na duruna. Sega. Sega ga ni o koya qori. Baleta na duru qori e sa vualivu tiko ga na toso. Eda qalo, eda qalo, eda qalo. Toka vinaka, e yaco e tolona. Sa sega ga ni sa vakacegu. Me laki yacova na gauna e sa sega ni qai qalo rawa, sa sega ni qai toso rawa, ka sa na nona cakacaka tu ga na wawa kui. Sa na kuitaki tu ga. Na ka e vinakata tiko o Isikeli me kaya vei ira na nona. Na gauna vou keda sa lako kina oqo, meda sa masuta na Kalou, ko na iukuuku ni Kalou, ka vaka eda sa biuta na nona itikotiko oqo. Me lesu tale mai. Me lesu tale mai, me ni vurevure tale ni noda sa na kui ga yani ena Yalo Tabu ni Kalou. Eda sa na kakua ni nuitaki keda tiko ga vakatamata. Na lotu i Jisu, kemuni sa wekaqu, e lotu e vinakati kina na noda vakararavi tabakidua sara ki vua na noda Kalou. Na ivakamacala ni vakabauta e toka ena ivola vei ira na Iperiu. Vakabauta sa i koya na noda soli keda taucoko sara, noda vakararaviti keda taucoko sara. Our entire dependent upon God. Veigauna ga e dau cava koso toka, da dau nuitaki keda toka ga, voleka tiko qo, quru lasawa sa, na duru qo sa voleka tiko qo. Au sa rawa tiko niu sa cakava na ka. Na gauna vata ya eda na sega ni da nuitaka tiko kina na Kalou. Ni sa na iliuliu ni wasewase. Nomuni yabaki. Ena yabaki ni tara valenilotu ena nodatou yanuyanu vakaturaga qo. E wavoki tiko na siga nanoa. Keitou raica na vakacaca ena veikoro vakaturaga. Nomuni yabaki lima ke. Sa masu tiko ni valenivolavola. Na masu tiko ni lotu. Sa yabaki ni noda tara valenilotu. E vakalesuya tale na lagilagi ni Kalou ki na vanua me na laki dave tiko ga mai kina na veivakalougatataki. Dave tiko ga mai kina na veivakalougatataki. O kila ni ko ni kila na ka e tukuna o Akeai na parofita. Dou sa dui lako ga ki na nona vale, ena vale oqo e rusa koto. Vakavinavinaka sa itekivu oqo. Tou lesu mai na sau na bogi. Sa rairai vinaka na valenilotu ya. Sa na tekivu tale me na taravu tale. Au nuitaka sara tiko na nomuni gauna ni veiqaravi ke. Me na dave lesu tale mai, me na davedave ga, na dau dave kina na ka vakalotu, me na itutu ga e rawa ni na golevi yani kina kena cakacakataki na loma ni Kalou. Ena nomuni lesilesi vakaturaga ko ni tiko sara tiko kina ena nomuni. Me yacova ni sa leka na yavada. Me yacova ni da sa sega ni qai nuitaki keda ga. Koya sa nuitaka duadua ga na Kalou. Sa mai dau tekivu i kea. Ni na vakaulika toka yani na tikina e veitaravi ira. Sa qai dua tu na wai levu. Sa na ruarua na vunikau. Na ika sa sega ni caka rawa. Tou sa bau matalau sara tu ga ena kena itekitekivu keitou sa mai sota. Katalau ika. Wasigalevu ika. Ko na ka mai wasaliwa. Sa tekivu solia tiko na Kalou na nona veivakalougatataki. Sa vakalesuya lesu tale tiko mai na Kalou. O keda, tabu saka yani, na lewe ni vanua vakaturaga qo, meda sa cakacakataka me vure sara mai vakalevu. Gauna vinaka kei koro sa lako mai qo. Baleta se sega ni sa yaco vakadua na nodra gauna na qase e liu kei na noda gauna mai qo na ka sa yaco. Ni sa vakabauta ni lakolako mai qo ni tekivu me na tara vou tale mai na veivalevale, na vale ni Kalou vakabibi. Ni sa na tekivu basika tale na gauna vinaka na noda vanua qo. Basika mai na tikina oya, ena yaga tale ga meda na raica na noda matavuvale Rabailevu. Na kena liutaki na ilakolako qo sa wilika tiko na italatala na noda lesoni. Ia, au sega ni kila se rau a toboka ruarua vakavinaka o rau na karua kei na ikatolu ni lesoni. O Raiwalui sa qai kune ga i vua ni rawa tiko na vanua e wilika, e wilika tale mai. Vakakina na qasenivuli mai Korohai. Na lesoni e koto ena wase 3 ni imatai ni Timoci. Niu sota meu cavuta mada ga yani, matai ga, e karua ni tikina. Dina na vosa, dua sa gadreva na cakacaka vakaitalatala qase, sa gadreva na cakacaka vinaka. Koya sa kilikili kei na talatala qase. Sa qai veitarataravi mai na kena itovo. Kena itovo ya au kerea mo ni na qai lai vakaulika. Na cakacaka vakaitalatala qase, na cakacaka vakaveiliutaki ena loma ni tikotiko ni veiqaravi liu ni lotu. Ko ka e cakacaka levu, cakacaka bibi na itavi levu sa qo. Baleta e sa dua na gauna vou, sa dua na cakacaka vou, sa dua na bolebole vou ka sa no saka qo ena matana. Au sa vakanuinuitaka tu kina ni rawa ki vei keda, rawa ki vua na italatala qase me na qarava na tikina oqo. E vica na ka e cavuta toka ko Paula ki vua vei Timoci. Timoci, ko ira me ra digitaki me ra italatala qase me ra vaqo. Dua, na nodra ivakarau ni bula veimaliwai. Na ivakamacala ni noda lotu, ni nomu vakabauta, e koto vakalevu ena ivakarau ni nomu veimaliwai. Ena dredre me na dua e kaya tiko ni sa lotu, kevaka e sega ni vakadinadinataka ena ivakarau ni nona veiwekani. Me tu duadua tu ga sa e koto ena noda bula veimaliwai. Kaya tiko ko Paula me ra digitaki ki na itavi vakaliuliu wasewase se talatala qase, ko ira e vinaka tu na nodra bula veimaliwai. Au sega ni vakabekataka ni dua na dredre oya ki vua na noda liuliu wasewase. Matai mada ga e veitauvutaki tu ena vanua oqo. Tiko na nona isema levu ya. Kena ikarua, na koro oqo e koro e dei tiko kina na qase. Sa mai tautauri kina, da sa vakavinavinaka, e sega ni na vulagi ena kena italanoa. Baleta na bula veimaliwai ka na tekivu me na wasea yani na iliuliu wasewase me matata kina na cakacaka vakaitalatala qase, ena sega ni na dua na dredre. E sa masu ni noda lotu ena mataka edaidai, kemuni saka na liuliu ni wasewase. Dau levu na gauna eda dau tinia ko ira meda veimaliwai vata kei ira. E so e vaka dau dredre na veimaliwai vata kei ira, eda dau sa dau laivi ira tu ga. O Jisu ena nona gauna ni veiqaravi, ko ira sara ga ka ra dau biligi tani oya, ka ra kaya ko ira na kena vo ni tabu me ra dau volekati yani, ni tabu me ra dau tarai, ni tabu me ra dau kana vata. Ko ira sara ga e qai kauti ira mai o Jisu. Na vakanuinui tiko na noda lotu e Silei vei kemuni, Ni talai mai ki koro ena dua na gauna dredre, gauna bolebole. Au sega ni vakabekataka, sa ituvatuva ga vakalou na nomuni lako mai. Ko rawa ni bula veimaliwai mo ni na mai vakaraitaka tiko i ke. Ko ni sa na kauta vata, tabu saka yani, na mataqali tamata kece ga. Ko ira era vakaleqai, ko ira era lotu, ko ira era tawa lotu, me ra lomani, me ra maroroi. Kena ikarua saka na ka e tiko ko Paula vei Timoci, Timoci, o ira na digitaki me ra talatala qase. Karua na vinaka sara tiko na nodra ivakarau ni raica na ilavo. Ivakarau ni nodra raica na ilavo. Ko e sega ni cakacaka rawarawa na bula ni talatala. E levu na vanua, sega beka ni ko koro. E levu na vanua ena veiyasai Viti qo era dau qiriqiri tu ga yani. Sa vula tolu qo, au sa sega ni taura e dua na ivotavota. Kere dinau yani, ivotavota. Keitou sa sogota oti na dinau, ivotavota. O koya na levu ni dredre. Ia, na bula vakailavo. Na bula vakailavo. Ni sa na iliuliu ni wasewase. Kila ni o ni sa kila, au a vakabibitaka tale tiko ena gauna ni noda bose. Talatala qase ena tuirara levu. Ni yalo vinaka sara na talatala qase. Sa biu ga ka vakaiyau vei ira na lesi me ra qaravi o ira na tuirara. Me sa mamara na kena cakacakataki. Kemuni ko ni na raica tiko e caka vakavinaka na veika kece. Tou sa dau vaka eda sega ni da via rogoca eso na vosa e dau lako mai. Eso na vanua dau lako kina. Era sa kaya mai ko tala sa via lewa kece tu ga na ka kece ga. Talatala sa levu na nona advance. Sa bera mai na gauna ni veisaumi, sa kaya ko koya, da na noqu ivotavota ni vula mai qo. Au sa mai taura, au sa vakarau lako i Suva. Koya sa tiko na veika lalai qo ya. Yaga me da qaqarauni kina. Sega ni vakabekataka ni vanua dravudravua sara ko Koro. Na vanua vutuniyau qo, dina ga ni a leqa toka ga vakaliliu. Me rawa ni ra yaco vei iratou na nomuni qase, nomuni talatala na veika vaya. Ia, ena veiliutaki ga vakaliuliu ni wasewase. Vakakina o kemudou na wekaqu italatala. Na nomudou veitabacakacaka. Kakua ni da via laki lewa tiko na ilavo. Laiva vei ira na ituirara, laiva vei ira na dauniyau me ra lewa tiko na ilavo. Na ivakasala nei Paula. E ka dina sara, e ka sara ga ni bula ga qo, e sega ni ka ni bula tale ka sa bera mai. Ka koya sara bula ga qo, ko na ilavo ga, na veimaliwai ga. Ko qo na ka, se na sa qualification. Ena me qualify kina e dua me italatala qase. Dau cakacaka, na vaqara cakacaka kece o keda na veigauna. Dau kerei mai na cava na qualification. Ia na qualification ki vei Paula me tiko, dua, na nona bula ni veimaliwai. Rua, na nona ka vakailavo, na ka kosoti ni dau vakayagataka vakasivia. Tolu, na nona bula vakavuvale. Na bula vakavuvale ni talatala sa i koya na vanua era na sarava tiko ko ira na noda lewe ni vavakoso lotu. Dau ka dredre toka me da ciqoma ni sa lako tiko yani eso na itutu. Talatala mai ka, e cici tiko ga ko watina na vakacemuri ena nodratou yasa ni vale. E loloma kina na cakacaka. Au sega ni kila iratou na qase qo ratou dau veicemuri tiko se sega. Na maroroya na cakacaka ni Kalou, maroroya na kena matavuvale me sabolo ni vuvale. Me sabolo ni vuvale, me toka kina qo na irairai ni Karisito, na irairai ni bula vakayalo. Ke vakasamataki na Kalou, i vei na irairai ni Kalou, era na rai tiko yani ki na vale ni cakacaka. Da sa qaqarauni sara ga. Da na kakua ni da dusi tiko na cakacaka vakaitalatala. Ika na gauna oqo, ogaoga sara tiko vakalotu, vakalevu na lotu ena nona tutaka tiko na kena sa veivakalolomataki tiko na bula vakamarama. Ina bera tiko na siga ni sucu na yabaki sa oti. Vakarautaki tiko na siga ni sucu, keitou a tucake tiko na iliuliu ni veilotu kece vaKarisito ena dua na porokaramu ena TV, a dua na ad a lako tiko mai kina me karua ni mata. Sa cegu nodra vakalolomataki na watida, na ganeda, na luveda. Violence against women and children. Na ka e sa tutaka vakaukauwa sara na lotu Wesele ena gauna oqo. Sa tiki ni noda code of conduct. E maroroi kina na bula, na irairai ni lotu, na ka tiko kina. Ni sa na liuliu ni wasewase, o cavuta sara tiko ga na veika e vica ya me rawa ni da kila tiko kina na cava na qualification ni cakacaka vakatataqase me vaka ena rai nei Paula. Ni o tu tiko ga, a toka e, me kakua soti tale ga ki vei ira na italatala qase. Kakua me kevaka era dau gunu waini o levu, ia sega ni qualify. Da vakadewataka vakaviti ya na waini na yaqona ni Viti. Rawa ni da na laveta tiko ka da maroroya na yago ni vakaitikotiko ni Kalou na noda bula, na yagoda, na yago sa vakaitikotiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Dau gunuva na yaqona, me kua ni dau gunuvi vakasivia. Sa tiko ni na dredre. O na masoni a basika cake mai ena bose ni yabaki. Ratou kaya tiko mai kina na tabana ni soqosoqo ni turaga ni ena, se na cava ena, na gauna sa na lailai kina na supply. Baleta na demand ka sa tu qo sa levu sara ga. Sa lutu sobu na yaqona kei na ilevu. Baleta sa yali o koro mai na volivolitaki. Sa ni Kadavu tiko ga, vica na vanua mai Vanua Levu, vica na vanua mai Lau, o Naitasiri. Na supply. Yali tiko mai ko koro, sa vakilai vakalevu sara na dredre ni ka qo. Sa tubu tiko ga kina ki lomalagi na isau ni yaqona. Era sa lako vinaka kina o ira na vakayaqona. Ia na ka sa qai leqataki tiko na kevaka sa na mani lako sobu tiko ga na vakayaqona me na musu mai. E so sa na yabaki rua ga sa musu. Kemuni na itaukei, na dauteitei, ni na kila tu. So sa na yabaki dua veimama. So sa na lutu sobu sara me yabaki dua. Sa na dredre tiko ga mai, ni sa na vaka tiko ga ya, sa na berabera tiko ga mai. O ira na noda gone qo, e dua na ka levu e mai yaco e dua na gauna e loma ya, nodra sa tamuai mai na gunu oburu, na gunu sipiriti, kei na veika era dau gunuva, era sa tamuai mai kina vakalevu me ra sa mai gunu yaqona i Viti. Dua na iwaselevu ni cauravou i Viti sa koya tiko ya na vanua era sa laurai kina vakalevu. Ia kevaka sa lailai na supply ni yaqona ni Viti, era na lesu tale kina. Era na lesu tale ki na uli oburu. Dau vina na lawa ni koro sa lako tiko mai qo, sa kainaki tiko mai kina, sa koya me sa cegu. Au qai lako tiko yani ki Lakeba na yabaki sa oti, qai vakananumi na caka ni lotu. Sa tukuni tiko mai kina na, me kea sa tabu sara tu ga. Tabu sara tu ga. Ia, dina ga ni tabu e so era caka vakaoti tu ga. Ia, au kaya sara tiko na yaqona. Na yaga me da sa na qaqarauni kina. Da maroroi ira na noda gone. Ka vinaka na teitei. Totoka. Teitei ni yaqona vakalevu, vuli keda. Ni da sa da gunuva ga vakalevu keda, sa na vakaraitaki keda, vakaraitaka na yago ni kosipeli qo. Sa na levu kina na dredre. A sa na rai nei Paula me baleta tiko na cakacaka vakaitalatala qase ena nona ivakasala vei Timoci. Sa veitinia ena rai nei Jisu ena cakacaka vakaitalatala. Kila tiko ko Jisu na nodrau veimaliwai kei Pita, ni ko Pita e qase dau yalo totolo. Dau rawarawa na nona bole, na nona cakava na ka ena nona ilakolako. Sa voleka mai na gauna ni nona cabeta na kauveilatai ko Jisu, sa tekivu me basika ki vei Pita eso na ivalavala ka vaka e sa dredre mai me ciqoma na Turaga. Matai, a kerei Pita, Pita, dou wawa toka mada ga i ke, au sa lako i ke meu lai masumasu mai Kecisemani. Ratou masu toka, masu toka o Jisu mai kea, lesu mai sa buno dra. Lako mai vei iratou na nona ilawalawa, nuitaki iratou tiko, vei iratou moce. Ai, au sa sega ni rawa Ni vakatawa ka masu me bau dua mada ga na aua. Lesu tale, lai masumasu. Lesu tale mai, eratou sa moce ga. Lesu tale, na qai lai lesu tale mai ya. Sa ratou qai yaco, sa bera. Sa tu o ira ka ra mai tauri Jisu. O koya sa tiko na o Pita, o koya na kaukauwa levu ka dau tu vua, kaukauwa beka ga vakayalo. Sa vakayali tiko vakamalua vua na kaukauwa vakayalo. Sa sega ni qai vaka e masu vakavinaka. Sa tekivu sara ga na nona lutu ya, na nona sa sega ni masu rawa o Pita. Qai yaco mai, takoso mai e dua na tamata ni nona na bete levu. Soli vua nei Pita, kaya na taciga i Maliko. Kaya o Jisu, Pita, ko sa na vakayagataka na seleiwau ena mate na seleiwau. Tabi ira lesu tale. Sa matai ni kaya na ikarua na daliga i Maliko, na kena ikatolu ratou sa qai siro vata tiko ki na valeveilewai. Sa qai tu ga mai vakayawa na qase qo, iro toka ga mai raici Jisu ni sa lewai kei na veika sa lewai kina. Rai tu mai ko Pita ena nona saga tiko me kakua ni kilai ni ko koya e sema tale ga vei Jisu. Ka ni rarawa ni qai vuki mai vaqo e dua na boy ni gone ka, o iko e dua vei ira. Iko sara ga e dua vei ira ka ko dau lako vata tiko vata kei na kai Kalili se na kai Nasareci qo. Kila. Moi vaqo Pita, moi vaqo. Ni via dabe yani ena dua na vanua. Kaya tale mai ko koya ka ratou dabe vata toka ena vakatakata buka ya. Sega, o iko sara ga, o iko sara ga. Au sega ni kilai koya. E kainaki ni vosa ca o Pita. Gauna vata ya sa tagi kina na toa, sa curu i tuba o Pita, sa tagi, sa lutu tiko ga o Pita. Tekivu na nona sega ni masu rawa, sa tekivu ena nona sa taura na iseleiwau, sa toso tale ya, sa cakitaki Jisu vakatolu, ni tagi vakatolu na toa. Ia tale ko Jisu na nona yaco yani mai Kalili, ni ratou sa tatavu tiko i wai. Eratou a lako i kea, ko cei ga na kiti iratou? Ko Pita. E? Dau wilika tiko na itukutuku na nona vakaraitaki ko Jisu ya. A sa kaya ko Pita, au sa laki qoli. Ratou sa muri totoka tale ga mai na tisaipeli. Sa lesu sara tiko ga ko Pita ki na veika ga ka dau maroroya, ka dau lasalasa makawa tu ga kina. Sa lutu sobu tiko ga, lutu sobu tiko ga, lutu sobu tiko yani. Kemuni na Kalou, kemuni na turaga kei na marama. Ni lako mai ko Jisu, ni lako mai ki vei Pita, ko na lutu sobu ya, e vinakata ko koya me mai laveti Pita cake tale. Kaya ko Pita, lomani au tiko se sega? Au tukuna tale vua, Pita, o lomani au tiko se sega? Au sa kacivi iko oti tiko mo na italatala qase. Au sa kacivi iko oti tiko mo na iliuliu vei iratou na noqu tisaipeli qo. Lomani au tiko se sega? Io Turaga, ni kila niu lomani kemuni. Vakani ira noqu lami, vakani ira noqu siga. Ni sa na turaga na iliuliu ni wasewase. Kalou, ena dau taroga tiko ga na lomada. Vakacava na taucoko ni noda lomani koya? Lomada tiko na Kalou. Vakalailai vei ira kece ga oqo. Pita a lai cuqu na ikatolu ni taro. Kaya ko, ai, kila tu ko sa tu ga me. A na tale mai rarawa o Pita. Sega ni rarawa o Jisu. Pita, vakani ira. Sa solia vei iko na itavi. Raici ira na sipi qo. Vakani ira na sipi lalai, vakani ira na sipi lelevu, ra wanonovi na sipi lelevu. E koya na kena ivakadewa. Vakani ira na noqu sipi lalai, noqu lami, vakani ira na noqu sipi, ka wanonovi ira tale ga. Na cakacaka ni veiwanonovi na cakacaka vakaitalatala qase. Na vosa ka lako mai kina na vosa vakaitalatala qase, koya na vosa ka vakayagataka tiko qo ko Paula, na episkopos. Na episkopos, na kena ibalebale ga, o koya sa dau vakaraici se na overseer. Overseer. Sa dau tu ena vanua ni tadou. O ira dau nodra itavi tu ga na vakaraici. Ni sa kacivi ki na veivakaraici qo, ki na veivakatawani qo. O ni na vakatawana tiko na ivavakoso ni Kalou ena iwasewase. Sa ra vakaio oti ena nodra na tokoni kemuni. Au vakabauta sa vakaio oti na Kalou ena nomuni kacivi, nomuni mai veiliutaki ena iwasewase oqo. Sa vakaio oti tale ga ena noda sa mai qarava na kena lotu oqo edaidai. Mo ni na italatala qase yaga, ni na italatala qase, a ko ni na laveti koro ena dua na itutu dredre e tu kina na vanua oqo. E vaka sa ko ni kila, e dua tale na ivakatagi ni veiqaravi. Na inaki ni nona kaci tiko na Kalou vei kemuni. Sa dua saka na noda masu. Vei keimami na Kalou ena nomuni veikacivi vei keimami. Keimami sa dau vaka keimami cegu. Keimami raica tu na levu ni ka keimami via cakava, keimami qai sega ni cakava rawa. Au vakanananutaka me keimami bolea kece na veika e tu me keimami goleva yani. Malumalumu na yago. Sa dusia tu vei keimami nikua. Kakua ni vakayagataka tiko na duru lasawa, na duru. Kui yani ena kui ni Yalo Tabu. Koya ena kauta lesu mai na veigauna vinaka, na veiqaravi vinaka, na veiyadravi vinaka kei na veivakatawani vinaka ena ilesilesi ko iliuliu ni wasewase. Me vaka sa kacivi kina na nomuni italai. Maroroi na nomuni vosa ki na loma i keimami. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga kei Vakabula.